Lumingu ya mbote kati ya makanda ya beno bakunja zolo bantango ya pituna nzinga kituba betkeza bakusabisa na beno bantango meka tuko kuluta ya lumingu ya ina kutubati betke kukota imeni na ngutala inda bantango ya beto. Matondo na beno yonson batkena kulanda ka DRTV International betkeza bakubana bantango na beto ni nantango ya binyembo ya ntalasani inda kwisaka kutula na mikanda ya vanaka nina lumbo ya lenzi samna ime kutaila kulongoka nzinga ya kishinwa samna kusaba banani kwisaka kutula binyembo ya ipe wapu lukolo mikwiza kuzwa bwesto ya kwiza kuyamba dikabu yai betkeza bakulande no dach mchumu. Na bilumbu ke na kwiza balongo ki ya lukulu ya malungu ya mbatukulu pe ya katikati complexe scolaire Révolution Gompo Olilu ke banda kulungu kandinga ya bashinwa ntangu ya yi kupesa maka kilumbu ya lenzi na ntangu bantwadisi ya lukulu Enan Experimental High School ya insi ya Chine kwizaka kutula binyemo na mikanda na bayina ya complexe scolaire Révolution Gompo Olilu inswa kupesa maka kuna na wango shushano ntwadisi ya nkangu yai na kuyambisa babuku mpe bisalulu ya mutino mutindu inakepesa inswa na balongoki na kulongoka ndinga ya bashinwa na mutindu mefuanana yakele ni Adolphe Mbuma bantwadisi inzo ya kisalu ya ministeri ketalaka mambu ya malongi ya mbatukulu pe ya katikati kuyambaka bisalulu yai inakepesa inswa samu na mfungukulu ya klasi bamebokila Confucius samuna ndongo kolo ya ndinga ya bashinwa kaka na mukembo ya intwadisi ya complexe scolaire Révolution Gompo Olilu kutunda kadikabu ya yiwa pike pesa iswa na balongo ki ya lukola ya yandi na kulunguka ndinga ya bashinwa na mutindu ya mbote mukembo ya kusukaka na kubuminaka ba classe ya complexe scolaire Révolution Gompo Olilu. Kaka na bilu kupeme katoa kuvyoka isi ya Kongo mekuisa kuzwa kisa lulu mosi inabame kubukila ewarsi ya kelesa mo na kusaba lutangu to na kuzwa lutangu ya bimpefo ina kekuponisaka bantu konso batangu pamba veba fana kusaba lutangu ya bantu ina kekubelaka bimpefo ina kekukuendaka peke kuisaka kufutikila nyonso na Claude Narti. Katuka ngonda ya 11 mvula ina mekuluta isi ya Kongo tulaka na sika kisalulu mosi inabame kubokila ewars samu na kujua kupesa bansangu ya konsantangu na bizunga nyoso na ina mekutadila bimbefo inakekwenda kape kuvutuka vitu mekutuba baze epidemi na nsadulu ya malembe fana kuyala isi nyoso na nzila ya kisalulu ni mamekubokila ewars nina yao nangolo ya ministère ya mavimpi na lusadusu ya OMS mekusimama lukutakano ya kundima nsadulu pe ntambusulu ya bansangu nyoso na njila ya EWARS samuna kujua nambangu nyoso nsangu ina mekutadila bimbe foto baze epidemi na njila ya ntambusulu ya mbote lukutakano ya ina mekuza kuvukisa bantuadisi na mambo metadila mavimpi ya bizunga nyoso ya Kongo bayina kepesa na to kusobasana bangindu na mambo ya kinzi wapi mutindu ya kusala na kutalakati kiyeko kele ni ya bao samu na kuvanda na mukanda to document mosi ya ntambusulu ya bansango ya kokaya meso samu na kimbefo inalenda kukota na kati ya isi ya Kongo to baze epidemi na kufungula kalukutukunu yai Florent Balandamio inakele mfumo ya bisalu kuna na ministère ketalaka mambo ya mavimpi kuzaka kulomba na baparticipant to baina mekubaka na lukutukunu na kutula mayela ya bao na kati ya bisalu yai na kutalakati mikwamusu ke kubwaka konsumantangu na kati ya isi ya Kongo mutindo ba catastrophe naturelle na lueko ya Raimankele yandikele docteur kitindi ya kimonikisi ya OMS ti kikunku kesala nyoso ya OMS samu na kutatamana na kupesa lusadusu samuti ya keleniki yeko ya yandi samu na luzabu ya beno nsadulu ya EWARS mekotaka imeni na bainsi mutiendu Chad, RDC, Ethiopie na kutanga kaka yina sika ke kubwabanaka mpe na baze epidemi ya mutindu na mutindu.
Betkeza bakubika venge clonardi pambave betena kutatamana kanange na imegutayela kizunga ya Afrika inakuisaka kukembela lumbu ya mbala ya makumisole na Ivoire na inamegutayela jambu ya lutanguso samna kupesa mayela ya kubaka banzengolo na konso patango pesa mna kusaba wapuntindo bakwisaka kusala pambave lukutkanya nene kuisaka kufungama mpe mambo bakwisaka kutala na lukutkanya yi betkeza kulandena yonso bantu nyonso kele na kinji lutangusu ya mbote samu na ntoa dusulu ya mbote ya bantu kebikaka bainsi ya bawu na bungolo kati ya bainsi ya Afrika ni na kileso yayi bainsi ya Afrika mekuza kukembela lumbu ya mbala makumzo na Ivoire wapilumbu mezabana samu na lutangusu ba statistique lendi awa na mbanza kifumu Brazzaville ya mekuza kusalama na mbundani ya bikunku ya mitaration kesalaka kintuadi bayina mekusobasana luzabu samu na kilumbu yayi lutangusu mezabana mutindu kisalulu na njila ya kukongola bansangu kufyongunina yao na kutanga kakayina samuti bantu kuvisa yao bisika nyonso inabayikele lutangu sukepesaka mpe mayela samu na kubaka banzengolo ya mbote na liweka tata Stephen Joyce Yoka ikombo kalaka na mambo metadila lutangusu na manima ya kuzonjila na kileso ya fiotiti lutangusu kisalulu kepesaka ngolo ya kujwa banzengolo ya mbote kele na kuzabisaka tome kupesa kinji ya lutangusu enyi kuna tata Deni Emmanuel Kengo Poko yandia kele ntuadisi ya bisalu kuna na ministeri ya matadi ya ntalu mekuza kubangula ti lutangusu kepesaka inswa samu na kujwa banzengolo ya bisalu kele na kulombaka mayela pe ya kusalama na mbangu nyonso na ila mekutadila bisalu ya nenepe luzingu ya bantu samu na kukota na ba ODD penifana simba kakati kati ya kilumbu yai ya mbala makumizol na Ivoire ya bisalu mekutadila statistique kati ya bainsi ya Afrika enina kupesa na baluyal bamvoama bantu kesalaka nsosolo kuzimana ve bilongoki bansangu ya mbote ina meku fanakana nakutalaka bamvula hina kile na kunoka kana mbanza kifumu Brazzaville yakile na kunataka mikwa musu na bantu kifwanye nili ya kuzwa kuna na onsumo sambwa jemfilu sika wapi bakwisaka kuzwa mikwa musu ya mutindo na manima ya mvula hina kuisaka kunoka dach chumu na manyima ba mvula ina kele na kunoka na mbanza kifumu Brazzaville bakalatie mingi kele na kubwabana na mikwamusu ya mutindu na mutindu kifuani ya kizunga ya nsambwaji mfilu mutindu beno kena kutala na bizizi betume bakama na rompwe muumi mambo ya banzetolo kena kupesa mpasi na kisika yai balabala yai kele na kudiama na kati ya sablo wapi kele kena kupesa iswa na binati matomba na kuzieta na mutindu ya mbote katuka RCG na kulutaka na rompwe muumi ti na kukwendaka na balabala la base pembeni ya rond-point Ngambio yamelo mama na bantu adisi ya insi na kutala na nswalu nyonso mambo ya mabenga pe balabala ya bakalati ya kaka ya Brazzaville na manyima ya bamvula Lukutano ya mbala ya makuizo na tatu kuisaka kusimbama au na mbanza kifumu Brazzaville la sika wapi ya kuisaka kufukisa bakalaka ya ndwenga inu kusabana na mambo ya douane pe banfumu ya kaka na inu kutaila kaka mambo ya douane samna kusaba mambo bakuisaka kutala tangu na bakuisaka kufungula lukutani ya bau petkeza bakubukila Claude Narti mbanza kifumu Brazzaville mekuza kuyamba katuka lumingu yai kianga ya nene ya mbala makumizoli na tatu ya kikonku ya bakalaka ya ndwenga pe mfumo ya bisalu ya douane ya bainsi ya Afrika ya londe pe ya katikati lukutukunu ya bilumbu tatu kepesa inswa na bao badwanie kaina mekatuka na bizunga yai na kuvanda na luzabu pe kuyindula na nyoso kele bandefito mikwamusu ina mekubakama na kati ya mitaration ya bao na yafana kupesa mpe bambakulu ya mbote samu na kubwela mvingu na kisalu ya la douane mambo ya mfunu ina ke kuzangula pe bisalu yai kele tiba kuza kuzonjila na kati ya lukutukunu yai na bandombolo ya kianga ya mbala makumizo na iya inakekuvukisa bau wapi kianga ke kusimbama kuna na mbanza Kotonu na isi ya Benin na ngonda ya tatu vula ina kena kukuisa to mars 2020 kutala mpenta mbusolo bisalu ya mitaration ya douane ina
fana kusalama na nzila ya bisalulu ya mona to interconnexion kuvanda na kati ya bisalu yai kuzima nave diambo ya mumbungu na kutala kati lukutukuno ya mutindu yai ke kusimamaka mbala zole na ivu participanto bayina mekubaka sika na lukutukuno yai ke kuzabati kimfumo ya ntwadusulu ya Organisation Mondiale de la Douane OMD na bukufi inakele na lutumo ya Guinée Équatoriale ke kuiza kusuka na ivu yaito manda ke kuiza kumanisa nina yao kukaya meso na nzila ya bisalulu ya mona samu na mambo na mekutadila mumbungu kondo ya mikwa muso ko ya vanda na lueko ya bantu pe na lueko ya bima kele vana kileso mekuiza kusolama samu na lukutukunia ya mbala makumizol na tatu inake kukanga mielo lumbo ya jeudi lumingu yai betokele twadisi ya mambo ya kukaya meso na tekolo ya bima na isi ya Kongo ya njai vandaka na kimoko na bitekisi ya mbanza kifumo Brazzaville ya somna kubena bao makutu pamba vena kutalaka ti konsantangu bima kele na kuna kaka tash nchumu twadisi na mambo ya kukaya meso na ntekolo bima na isi ya Kongo kumoganaka na bitekisi to ba commerçant sasa ya kimoko ya Florent Nikeze Mvulaleya na bao ya Ivwandiki ya kubenda bao makutu samuti bima na bazandu kele na kunaka bantalu na motindu mefuana na ve na ya ubitekisi fuana kukulula bantalu ya bima na bazandu na kutalaka tibe tumekuma pene ya bafeti na ya ubitekisi fuana kukulula bantalu ya bima na bazandu na kutalaka ti beto mekuma pene ya bafeti ya suka ya imvumpe bana insi kele ve na mbongo nyonso samu na crise économique ina kele na insi ya Kongo katuka bubu baimvu kuluta tatu na ya kubanda kilumbu ya lendi bantalu ya bima na bazandu fuana kukulumuka baina ke ziti safe musiku yai ke bwana kele ya luyalu na lweko ya malafu yandia yime nyimi na ntekolo ya malafu na isi ya Kongo inake katukaka na ba isi ya nzinza wapike leve na kupesa iswa na bakompanyi mutindu Brasco Bralikompe Rajek na kutekisa malafu ya bau na mutindu mefuanana Betkeza bakubokela jaka Claude Nardine keza bakuvutikila diaka beto ntangu na imekutanila lukutrano ya mbalazole na tatu ya badouanier baina kuisaka kuzwa bilumbu tatu pamba vebe kuisaka kufyongunina bekunzima mampi ya mutina mutindu na imekutaila migration ya bau na lweko ya la douane Claude Nardine Mitaration kuminazole ya bisalu ya douane kati ya makumizole na tatu mebakama na bainsi ya Afrika ya Londe pe ya katikati na kikunku ya Inza. Na kutadila bisalu ya douane bakaka kisika na kangulu kianga ya mbala makumizole na tatu ya bisalu ya douane. Kati ya bilumbu tatu ya kuyindula pe kusoba sana luzabu bamekuza kusala mpe bandombolo mingi nyoso samu na kubongisa to kusungika mbote nsadulu ya mitaration ya douane kati ya bayinsi kele binama ya AOC POMD kati ya bandombolo yango betulinda tanga vana kutula na sika manaka ya mbote ya kukengidila bisalu na nzila ya ba informatique samuti bayinsi nyoso kuvanda na luzabu mosi na lweko ya vice-présidence badouanier mekuza kulomba ti yani kutula na sika kisalulu ya kutezaka ngolo ya bikunku kintwadi na sekretariat ya OMD pe kutula na sika banzila ya mbote to strategie ya mbote kati ya konso isi samu na nsadulu na kati ya bisalu ya mumbungu na bitanda nyoso ya bayisi ya Afrika kati ya Kimpwanza to zone de libre échange continental lazileka na bukufi na lweko ya tata geno le bongo mkumu inakele mfumu ya nene ya bisalu ya douane kwa kuna isi ya beto Kongo na kati ya nsa imekuza kusika bakalaka nyoso inamekuza kutomvuka samu na kupesa bamvuti ya mbote na manima ya bisalu yai menufana simba kakati nyoso ya mambo inabamekuza kukanga na kati ya lukutukunu yai ke kunatama na lukutukunu ya mbala makumizol na iya kaka ya bao inake kusimbama kuna na kutunu na isi ya bena na ngonda ya tatu mvula inakele na kukwiza yakele ni tata Henri Lundu fumu iya bisalu ya miniske talaka mambo ya mbongo mutu kuzaka
kuzimisa minda ya kianga yai. Betke na kutatamana ka ni mikutala bantsona beto betke saba kulutani na tsangia kimfuka ina ke kunwana ka baluve bitekisi bayaye mekuisa kutinguna tsadulu ina mikufona kanave na lweko ina baki kwenaka kulomba bao bampaku na konso batango pambave samna bao bamekusonza ti baki kulomba ka bao bampaku na mutingi na mekufona kanave bao ya ikele banani ke lomba ka bampaku pe wapu mutingi bamekuisa kutingu Morel Mabele. Kimvuka kino naka baluve ya bakomerso awa na Kongo mitingu na sadulu ya bisadi ya ntwadulu ya kizunga ya Brazzaville pe ya ntwadulu ya nene ina ketalaka mambu ya kulomba bampaku na ministere ya mumbungu bayina kile na kulombaka bampaku na muchimo kufonakana ve na bakomerso na kimvuka ya bisadi ya ministere ya mumbungu keleve na kuzitisaka misiku ya luyalu ina kile na kukabulaka kisalu ya konso ntwadulu yeye kimvuka ya bakomerso melomba na bakomerso na kuyamba jaka ve bisadi ya ministeri ya mumbungu na kati ya babutiki ya bao ti na ntango ekuza kubongisa jambu yeye na ya betu landeno tata Pierre Mberi Kiungi secrétaire général ya kimvuka ya bakomerso ya isi ya betu Congo ministre in bana ya makolela bakaka noti na kuzonsa que au niveau à Brazzaville puisque y a que la direction générale la direction départementale ba maison ça que direction générale ketala mambu ya ba société et direction départementale qui est là membre il y a des établissements mais qui est sur le terrain la direction nyozole qui n'a pas respecté à ouvrir ba nyozole qui n'a puise na côté des établissements ça n'a pas la chicote na côté il y a ba banque il y a beto ba syndicat beto il y a des établissements qui me zole keiki ya keja na note ya kaka ina ministre ya malumano ya bakaka note yango ke numéro 011 na kati ya noti na ba maison sati contrôleur nge kisali nge ya wiai mutke kwenda samna kutala ba infractions na côté ba commerçant kisali nge ya wiai mutke baka mbongo kisali handi ya wiai noti no sibiti na kutala na côté ya beto ba pangi ba contrôleur ba kena ko respecter ya ovi bino sibati jambu ya ba commerçant ya Congo bazunzoka ya upe na lukutakami ya ba ministre ya lumbu ya kumna nana ya ngonda ya kumi ya yumvu ya yubeto kele ya kezola tubati mikwamusu ya bakomerso batu nyonso mekuzaba yao Kimvuka ina mekufukisa bana isi ya Kongo baina kwendaka kuzwa ndonkolo kuna na isi ya Francia baya ivanaka na lukutrano na bilume katwa kuvyoka pe samona imekutaela kula kisa ndonkolo na imekufanina ina mekufanaka na pambave bafanaka bamefwana kula kisa pe batuenya ya malmalo baina kezola kukwenda kuzwa ndonkolo na baisi ya Mputu kaka na kati ya kutana bao pe voila ya isi ya Francia awa na isi ya Congo swaka pe sika Morel Mabele Kimvuka bameboki la France Alumni Congo ina butamaka na yimvu mafunda zole na kubu na sambani na mayindu ya Laurent Fabrice fumu to minisi ya ntama bana kutala mambu ya ngwisani ya baisi ya nzenza isi ya Fransa mekuiza kubongisha lumingu awa na mbanza kimfumu Brazzaville nyonso ya na kuiza kuzabisa na bantu nyonso kisalu bake kusalaka Kimvuka France Alumni Congo kele na kuvukisaka bana ya Congo kulongokaka na Mputu amekuza kuvukana mbala ya ntete na mvwala ya malmalu ya isi ya France awa na Congo betumetanga François Barato Kimvuka France Alumni Congo ina kele na kati ya baisi kama mwezi na makumi zona zole ke kupesaka malomi na bantuenya ya Congo baina zola kwenda kutanga na isi ya France samu bakuzaba wapi filière to option bale na kusola samu bakuiza kusala ndongokolo ya bao na mutino kufonakana mvola ya France awa na Congo François Barato ina mekuyala na ngwisani ya kati ya isi ya France na isi ya Congo pe mekuiza kuzabisa ti yanzola ya vanda na kilumbu ina bana ya isi ya France to bantwenya bao pe bakuiza kulongoka awa na isi ya betu Congo samu pe ya kuiza kubola diaka ngwisani ye na mukembo yayi mfumu ya buzitu ya Kimvuka France Alumni Congo Bruno Jean Richard Itwa kupesaka bakart ya binama ya buzitu na ba ministre Fidel Dimupe Adelaide Mouani bayina pe mekuza kukota na kati ya Kimvuka yei pe na suka yandi pe bakuza kupesa yandi carte
ya buzitu na mfumu ya France Amni Congo betmetanga tata Césaire Bunkulu na kati ya mukembo ya bazunzaka pe mambu ya visa ina bana ya isi ya Congo ke kutalaka mwami kwa musu samu na kuzwa yao mvola isi ya France awa na Congo mekuza kuzabisa ti isi ya France sato ambassade ke kunimnaka ve visa na bana ya Congo samu kaka na nsai nyonso samu ti bitini ke vandaka mingi samu nge kuzwa visa pe mingi ke le bantwenya ke kuzabaka ve mutindu ya kuzonza to entretien ina pele na kusala tinge kuza kukondwa visa. Bisade ya ministeri kitalaka mambo ya bimwanza nsango bayaye baime kusaba kunaka kati ya kisali na bao mekuzaba na imeni pamba fina lombo ya vendredi babandaka na kufiongini na pe kutala mikanda ya bao nzila kuizaka kupesama na ministeri kitalaka mambo ya bimwanza nsango. Difunda mosi kama tatu makumi tanu na ivwakele ni lutangu ya badossier to mikanda ya bisadi kesalaka na ministeri ya bumwansi nsangu bakeza bakufiongini na samu na kunakisa ba echelon ya bao. Nsangu ya ime kupesa makilumbu ya vendredi na ntangu Thierry Mungala ministre na mambo yango kuzaka kupesa nzila samu na mbatukulu ya bisalu ya kapa commission administrative paritaire kasi na kuzaba iki kele kapa Mama Joséphine Bomandoki, Olingu Purun, tu as dit s'il y a fonction publique, mais que vous avez sa motindu yaï. Avantage à CAP, c'est que, bah, qu'il rassemble que bah dossier, bah, qu'il rassemble bah dossier, bah, il y a avancé que bah né impair, n'a bah né impair, bah, qu'il rassemble bah dossier nyonso. Et puis, mettez compte notre traitement. Dans un premier temps, bah, qu'il préparer peut-être bah tableau, après que vous avez étape, il y a bah projet. Parce que nous, au moins, bah, qu'il avancé bah nyonso au même moment. Au lieu que, parce que si il y a cap me tenir, que vous travaillez dans la fonction publique, dans la façon ayant, nous avons X, nous avons Y, nous avons un dossier, et puis pas avancer individuellement. Or, la façon c'est traiter le dossier au même moment. Kapaya ime kusimama na manima ya ina kusimama kana imvu 2013. Samo na kusubisa bantu na beto wakunda nzolo betkeza bakulutani na ntango ya kimvuka ina kuisaka kukembela ba info makumizole na sambwati kaka kuna pe bayaye bamikuiza kusosa bandila ya kuisa kukota na kati ya kimvuka ya nene ya inzane mikutaila mambo ya bao pe kuzape luzabu ya malmalu ya kili wapi kimvuka. Bienvenue pungi. Bubu baimvu makumi zole na sambwa di mekolunga bimvuka ya scoutisme na isi ya Congo mekuzwa TTV inswa ya kokota na kati ya kinkuku mekuyondika ba scout nyuso ya inza bamebokea na Lumputu Organisation Mondiale du Mouvement Scout to OMS nkondo ya nkotolo yango kena kusarati scoutisme ya Congo kuvutuka na manima na lukutakano ya imekuvukisa bantu adisi ya bimvuka ya skuti ya Kongo na bamfumu ya skuti ina kitadisaka OMS na kizunga ya Afrika jambo ya ngudi kele ni ya kupesa luzabu na bamfumu ya Kongo samba ukuzaba mutindu OMS ke kujatilaka pe wapi mutindu isa Kongo fana kusala samu na kukota na kati ya kinkuku ya OMS na kisansu ya yandi Frédéric Kamakama directeur ya scoutisme na kizunga ya Afrika mekuzabisa ti na nzetolo ya bao kwaku na Kongo na nkundi ya yandi Christian Larcher bao kesala nyonso samu na kupesa maboko na isi ya Kongo samu ti bao pekuzwa kisika na kati ya mulonga ya baisi nkama mosi makumi sambode na mosi ina kele na kati ya kinkuku ya OMS. Pélagie Koukou Mianzonzama, commissaire général adjointe na ba éclaireur Luzolo Amour OPH meku yangala na bimoko yai. Bet meku dila mambo yai 27 ans. Mfumu ya bwala papa Denis Asukeso kwenda na bwala musi ba yambaka yana ba scout. Ina andi futukaka l'heure na ministre Mbani Vandaki andi besaka ba instruction ba recommandation que faut le Congo kwa adhérer na OMS. Mais façon kundi meku zonda kompete me katuka na ba association mingi ba obédience mingi. Donc il y a vanda passe. Betu vandi kusonika ba dossier ke kwenda ke kuvutuka ke kwenda ke kuvutuka mais comme bubi ya ba me kukiza même ku yamba betu me kuisana na ba mu penser lueur me kutalana et bet ke na kivuvu que ba makeleli bet ke vandi kusala bet ke kumanisa yao et bet ke kusala la main dans la main na kukota na OMS vraiment nsahi ke mingi bika tatanzam ku benir baou ba kukwenda dans l'avant bete pebe kusimba na maboko ina bake kuzonza na bete be kusala plateforme ya bien
betu kukwenda une bonne fois alomemesi betu kuvutuka dia kave manima na lweko ya yandi Gaston Twadi directeur ketalaka mambo ya bantwenya na ministère ketalaka mambo ya bantwenya mebuzabisa ti ministère ya bao kele ya kukubama samu na kupesa maboko na nzangululu ya scout na isi ya Kongo pia nimekulomba na bamfumu ya bimvuka ya scout ya Kongo na kukanga mbote malongi nyonso ke kupesama na bao beno simbati scoutisme na inza mekulungisa baimvu kama mosi 10 na zoli pe bantwenya na lutango ya ba milioni 57 kele na kati yamepigana kakaani na kuvutia beno matondo na beno nyonso batumika kwa kulanda bata na beta na DRTV International matondo pe na Patrice Louvreso yan vandaka na toala ya Masini na manima ya kamera muvandaka na Henri Mafango pe muzwaka lusalusu ya Wilfried Boba ben pigana mbote kaka na kulandaka manaka ya DRTV International.